Nyob zoo rau peb ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus nyob thoob plaws rau lub ntiaj teb no. Ntawm no kuv yog Txawj Kawm Xyooj es kuv cia siab tias nej txhua tus yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Hnub no kuv yuav rov qab tuaj tham txog yawg Swm Looj Khab phau ntawv no ua ib qho kev teb rau yawg Swm Looj Khab cov lus uas nws muab sau rau hauv phau ntawv no ua ib qho kev kawm thiab kev paub rau peb cov uas xav kawm thiab xav paub. Yog li ntawd yog leej twg yog cov xav kawm thiab xav paub, xav nrhiav qhov tseeb, xav paub hais tias o txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no zoo li cas tiag tiag, tsis tas li ntawd seb xav paub hais tias tsoom tshawj, tsoom xib fwb los yog tias tsoom saub tshawj no lawv puas los muab qhov tseeb qhia rau nej los yog tias lawv dag nej no ces los peb sib cog mloog ua ke. Nyob rau ntawm kuv tus YouTube no qhov page es kuv sau ib qho lus Askiv hais tias knowledge is power and only knowledge will set you free no mas nws txhais tau tias tsuas yog kev txawj kev ntse kev kawm kev paub xwb thiaj yog lub hwj chim rau koj. Tsuas yog kev txawj kev ntse kev kawm kev paub xwb thiaj tso koj dim mus rau txoj kev ywj pheej no na yom. Qhov no yog ib qho tseem ceeb heev rau peb. Yog tias peb tsis muaj kev txawj kev ntse, peb tsis muaj kev kawm kev paub, peb tsis xam maj mus paub tias xyov lawv hais tseeb los lawv hais cuav, xyov lawv hais tiag los hais dag no ces peb yuav cia li raug lawv dag ntxias tau peb no na. Tab sis yog thaum koj muaj kev txawj kev ntse kev kawm kev paub kom puv npo lawm ces tus neeg twg yuav los dag koj mas dag nyuaj kawg kiag. Yeej vim li no tsoom tshawj thiab lawv cov saub tshawj nrog rau lawv cov mus ntseeg dab Vajtswv Yexus no lawm lawv thiaj ntxub cov neeg zoo li kuv no heev os. Vim cov neeg zoo li kuv tus no mas kuv siv hlwb na, peb siv hlwb los xav na, peb muaj kev kawm coj los mus txhawb peb txoj kev siv hlwb ntawd tias lawv hais li no seb puas yog li no no na. Ces tshawj mas tshawj tsis xav kom nej paub dab tsi li, tshawj tsis xav kom nej siv hlwb li, tshawj ntshai cov neeg uas siv hlwb no heev no na. Yeej vim li no tshawj thiaj hais tias thaum nej mus ntseeg dab Vajtswv Yexus lawm ces nej mus yug dua tshiab lawm no na yom. Qhov no txhais tau tias nej yug dua tshiab ces nej tseem yog baby, nej tseem yog me nyuam yaus me nyuam mos ab xwb ces nej ruam ruam qauj nej tsis paub dab tsi no na. Tsis tas li ntawd lawv thiaj muab cov yaj uas yog cov tsiaj ruam tshaj plaws ntawm cov tsiaj no coj los mus ua ib qho kev piv txwv rau nej tias kom nej yuav tsum ruam li cov yaj ntawd no na. Mas yog li no tsuas yog txoj kev kawm kev paub kev txawj kev ntse kev xav paub qhov tseeb xwb thiaj yuav coj nej mus rau txoj kev ywj pheej, nej tsis tau mus nyob qab tswj fwm ntawm ib tug tswv uas yog luag hais kom nej ua li cas ces nej ua li ntawd, luag tsa tes siab los yus mus siab, luag tsa tes qis los yus mus qis. Qhov no yog qhov uas tsoom tshawj thiab lawv cov saub tshawj no ntshaw tshaj plaws na. Yog li no kuv ntseeg hais tias nej cov tuaj mloog kuv cov video no yog tib co uas xav nrhiav qhov tseeb, xav paub qhov tseeb hais tias seb tsoom tshawj no puas qhia nej qhov tseeb, seb txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no puas yog ib txoj tseeb tseeb rau nej no na. Xws li nws hais nyob rau phau Mathais tshooj 7 nqe 7 txog nqe 8 ntawd mas nws hais tias, koj nug ces koj yuav tau, koj nrhiav ces koj yuav pom, koj khob lub qhov rooj ces lub qhov rooj ntawd yuav qhib rau koj. Rau txhua txhua leej uas lawv nug lawv yeej tau, rau tus uas nws nrhiav nws yeej pom, thiab rau tus uas nws khob lub qhov rooj yeej qhib rau nws no na. Mas yog li ntawd yog tias nej tsis yog ib tug nug, ib tug nrhiav, ib tug khob es nej cia li mus nyob twj ywm raws li cov saub tshawj muab coj los mus cob qhia rau nej xwb ces nej yeej ua neeg dig muag, nej yeej ua neeg laj ntseg, nej yeej tsis pom tsis paub mus tag nej lub neej no na. Es yog li ntawd nyob rau daim video no ces kuv yuav rov qab los mus teb yawg Swm Looj Khab phau ntawv no kom peb paub qhov twg peb paub kom meej meej, peb thiaj tsis raug tej lus thiab tej tswv yim uas lawv muab sau teev ua ntaub ua ntawv no tseg coj los mus ntxuav dag peb lub hlwb no na. Yog tias peb tsis paub ces thaum lawv mus txua ib co tswv yim muab sau ua ntaub ua ntawv teev tseg li no lawm ces peb cia li mus qaug kiag rau lawm no. Mas yog li ntawd ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus, yawg Swm Looj Khab phau ntawv nws cov lus nws cov tswv yim nws muab sau hauv no ces yog tib co uas cov tsoom tshawj cov saub tshawj no muab coj los mus cob qhia rau peb Hmoob ua ntu zus los txog niaj hnub niam no xwb tsis txawv dab tsi hlo no na. Tej lus uas peb hnov cov kwv tij Hmoob mus ntseeg rau lawv txoj niag kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no lawm es lawv rov los mus hais txob thuam peb, rov los mus hais haub peb ntxias peb, thiab rov los mus hais hem peb ntawd ces yog tej lus uas cov niag saub no muab coj los mus khu xab nas rau lawv xwb ces lawv thiaj paub hais li ntawd. Ces cov tswv yim no yog Swm Looj Khab muab sau tas no rau phau ntawv no no. Mas yog li ntawd thaum nej los mus mloog kuv cov lus kuv tham no mas kuv xav kom nej muab ob qho tseem tseem ceeb coj los mus tso rau nej lub hlwb na. Xws li qhov ib, nej yuav tsum los mus xyuas hais tias seb leej twg yog tus dag no. Leej twg no mas kuv hais txog tias seb txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no los yog tias lawv cov saub tshawj no yog cov dag los seb Hmoob txoj kev ntseeg thiab cov neeg los piav li kuv hais no yog cov dag no na. Qhov thib ob tuaj mus no, seb txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no puas muaj tseeb li ntawd rau peb tiag tiag no na. Ces ob qho no yuav tsum nyob rau nej lub hlwb, mas yog li ntawd nej thiaj to taub tias seb txoj kev ntseeg no yog ib txoj kev ntseeg uas yeej muaj tseeb li lawv hais ntawd tiag tiag los tsis tseeb. Tsis tas li ntawd seb cov niag saub los hais cov lus no lawv puas yog dag nej no na. Xws li nws hais nyob rau hauv chapter 2 page 36 hais tias, The scripture will also point out that Hmong animism worship the main enemy of God, Satan. Ces nws tso parenthesis ces nws sau tias Ntxwg Nyoog in the Bible no. Qhov lus no ces twb yog ib qho lus los ua tim khawv taw kiag rau nej tias cov saub no yog ib co dag kiag lawm no na. Yog thaum peb tsis paub mas peb mloog lawv kab lus no ces peb cia li ntseeg lawm os. Tab sis yog thaum peb paub zoo zoo lawm mas kab lus no yog ib kab lus los dag peb lawm no na. Kab lus no nws hais tias cov ntaub ntawv Vaj Lug Kub yog cov los mus taw tau tias Hmoob txoj kab lig kev cai uas Hmoob pe ntawd nws yog dab Yahweh tus yeeb ncuab tseem ceeb tshaj plaws uas hu Xatas no. Ces nws muab sau ib qho parenthesis ces nws muab tso lo lus tias Ntxwg Nyoog no rau hauv na. Qhov dag no lawv dag kiag li no lawm ne, vim hais tias nyob rau hauv phau Bible, phau tshiab thiab phau qub tib si na, nws tsis muaj txog ib kab lus Bible, ib kab scripture los yog tias ib kab cov nqe lus Vaj Lug Kub ntawd nws los mus hais txog Yawm Saub, nws los mus hais txog Ntxwg Nyoog li lawv hais no na. Lawv cov scripture no nws hais txog lawv tus dab Yahweh hu ua God thiab tus dab Xatas hu ua Satan no xwb na. Es Yawm Swm Looj Khab no yuav los mus dag tias nws yuav hais txog Hmoob tus Ntxwg Nyoog, nws yuav hais txog Hmoob tus Yawm Saub no, cov nqe Vaj Lug Kub ntawd nyob qhov twg na, hais rau qhov twg na? Sau kiag tias Ntxwg Nyoog nyob rau hauv Vaj Lug Kub qhov twg, sau kiag tias Yawm Saub no nyob qhov twg na? Qhov no kuv thiaj hais rau nej ua ntu zus hais tias lawv lam muab lawv ob niag dab, niag dab Vajtswv Yahweh ntawd thiab niag dab Xatas ntawd coj los mus pov rau Hmoob no xwb os. Tiag tiag ob niag ntawd tsis yog Hmoob ob tug, ob niag ntawd tsis tshwm sim nyob rau Hmoob cov kev ntseeg, tsis tshwm sim nyob rau Hmoob txoj kev cai dab qhuas ntawd. Ces yog thaum nej paub meej meej kiag li no ces nej thiaj twv tau tias, o, cov niag saub no saub dag sav, lawv tsis yog los hais lus tseeb rau nej, tab sis lawv los muab ib co niag tswv yim dag coj los ntxias dag nej no na. Ib qho dag ntxiv nyob rau kab lus no mas niag Swm Looj Khab no tseem tau los mus dag hais tias tus Xatas no nws yog ib tug yeeb ncuab tseem ceeb rau niag dab Yahweh no las yog. Qhov no nws yog qhov tswv yim txhab tswv yim ntxiv tswv yim dag ntawm lawv txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no xwb. Vim hais tias thaum peb mus saib rau phau Bible qub los yog tias phau Hebrew Bible ntawd mas niag Xatas no nws tsis yog ib niag yeeb ncuab tseem ceeb tshaj plaws rau niag dab Yahweh na. Nyob rau hauv phau Bible qub ntawd uas yog txoj kev ntseeg Judaism ntawd mas niag dab Yahweh thiab niag dab Xatas no nkawd yog ib qhab nab no na. Ces cov niag tshawj no lawv los muab txua lawv txoj kev ntseeg dab Yexus no ces lawv los muab dag kiag tias, u, niag Xatas no mas niam yog ib tug yeeb ncuab rau niag dab Yahweh tuaj no. Cov no tib co tswv yim dag tswv yim txua ntxiv rau txhab ntxiv rau coj los mus dag los haub los ntxias sawv daws xwb ne. Mas kom nej to taub hais tias tsoom tshawj no lawv twb muab niag Xatas no tig ntawm txoj kev ntseeg Judaism no los ua niag tawm tsam dab Yahweh dab Vajtswv lawm. Ces txog niaj hnub nim no ces cov niag Hmoob mus ntseeg tshawj no lawv thiaj li muab niag dab Xatas no tig los mus ua Hmoob niag Ntxwg Nyoog no na. Cov tswv yim kuv hais rau nej tias lawv muab qab teg ntxeev ua qaum tes coj los haub coj los ntxias nej kom dag tau nej no na. Nws tseem hais ntxiv nyob rau page no hais tias, The scripture will affirm the belief that Satan is the one that causes sickness and death to human beings, but God is love and he sent Jesus Christ to die on the cross to give human beings eternal life no thiab las yom. Qhov no txhais tias cov nqe lus Vaj Lug Kub no yeej ua rau lawv txoj kev ntseeg hais tias niag dab Xatas no tau los mus tsim kev mob kev nkeeg kev ploj kev tuag rau noob neej. Tab sis niag dab Yahweh yog tus muaj txoj kev hlub ces nws thiaj tso niag Yexus no los tuag saum ntoo khaub lig kom noob neej no tau txais txoj sia mus tag ib txhis no na. Qhov no los ua li kuv hais ntawd yog ib co lus dag ib co tswv yim dag los haub los ntxias nej xwb os. Ces yog thaum nej tsis paub ces nej cia li mus ntseeg li ntawd no na yom. Tab sis mas niag dab Xatas no nyob rau hauv cov neeg Judaism ntawd lawv txoj kev ntseeg mas nws tsuas yog ib tug los mus thaiv koj txoj ncauj ke xwb na, nws tsis yog tus los muab koj tua pov tseg os. Ces yog li no nyob rau hauv phau Bible qub ntawd mas niag dab Xatas ntawd nyuam qhuav tua neeg txog 10 leej xwb no na. Tab sis qhov nws tua 10 leej neeg no tseem tau tso cai los ntawm niag dab Yahweh niag dab Vajtswv ntawd no. Ho niag dab Vajtswv no mas tua neeg npog nroj ntsuab ua ntu zus los tua coob tshaj 25 lab tus neeg no na. Tsis tas li ntawd niag dab Xatas no los nws yog ib tug nyob qab tswj fwm ntawm niag dab Yahweh, niag dab Vajtswv no xwb thiab no na. Ces nws yeej ua tsis tshaj li niag dab Vajtswv no xaj nws no na. Tab sis mas cov saub tshawj no thaum los txog tom tshawj txoj kev ntseeg ces lawv los muab ntxeev kiag tias, o, niag dab Xatas no yog ib tug uas los mus tawm tsam niag dab Yexus, niag dab Yahweh ntawd kiag lawm ntag no yog. Ces nws yog tus los mus ua kom muaj mob muaj nkeeg, muaj ploj muaj tuag rau noob neej, nws yog tus los mus dag neeg kom neeg poob rau txoj kev txog kev txhaum tuaj, lawv muab nws ntxeev kiag los li no tuaj lawm no. Cov no puas yog cov tswv yim dag mas? Ib co tswv yim muab qab tes ntxeev ua qaum tes li kuv hais ntawd coj los dag neeg, haub neeg, ntxias neeg kom neeg mus tshawj xwb. Vim hais tias nyob rau hauv txoj kev ntseeg Judaism ntawd nws tsis tau hais li ntawd na, tab sis los txog tom txoj kev ntseeg Christianity no ces lawv muab nws dag kiag li ntawd, ntxeev kiag li ntawd coj los hem sawv daws no na. Ces yog li no thaum cov kwv tij Hmoob mus ntseeg rau txoj niag kev ntseeg no ces lawv thiaj li los muab lub tswv yim dag no coj los mus dag kiag tig kiag tib yam nkaus li tsoom tshawj ua li ntawd hais tias, o, Hmoob tus niag Ntxwg Nyoog mas niam yog Xatas lauj, ho Hmoob tus Yawm Saub Tswv Ntuj mas niam yog lawv tus Vajtswv lauj no tuaj thiab no na. Tsis tas li ntawd qhov nws hais tias Vajtswv mas nws yog kev hlub es Vajtswv tso kiag Yexus los tuag rau saum ntoo khaub lig kom neeg no tau txoj sia mus ib txhiab ib txhis ntawd no los tib co lus dag tswv yim dag xwb thiab ne. Mas qhov no ces yog nej tsis to taub thiab nej tsis paub txog lawv txoj kev ntseeg no ces nws deev tau nej lub siab kiag lawm os, nej xav tias yog li ntawd lawm no na. Tab sis qhov lawv hais tias Vajtswv yog kev hlub no los yog ib qho kev dag, ib co tswv yim lawv muab qab teg ntxeev ua qaum tes li kuv hais ntawd xwb. Vim tias thaum peb mus saib nyob rau hauv phau Bible qub uas yog phau ntsus phau Bible ntawd mas Vajtswv tsis yog kev hlub li na. Vajtswv tua neeg ua dog ua dig, Vajtswv muaj kev ntxub ntxaug, Vajtswv txwv kom pab no mus tua pab tom no. Vajtswv hais tias Vajtswv yog tus tswv rau cov neeg Ixayees, tab sis mas Vajtswv tseem muab lawv tua ua dog dig rau txim rau lawv loj li loj na. Es cov no yog kev hlub li cas? Cov no nws tsis yog kev hlub na. Ces los txog rau tom txoj kev ntseeg Christianity dab Vajtswv Yexus no lawm ces lawv mam muab niag Vajtswv no tig kiag tias, o, nws yog kev hlub no tuaj no lawm yom. Tsis tas li ntawd nws hais tias Vajtswv tso kiag Vajtswv tus tub Yexus no los tuag theej neeg lub txhoj kom neeg tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis no los tib co tswv yim dag, tib co tswv yim txhab, tswv yim txua ntxiv rau nkaus xwb thiab. Vim hais tias nyob rau tom phau Vaj Lug Kub qub ntawd mas tus Vajtswv tod yeej tsis tau hais ib qho hais tias nws muaj ib tug tub hu ua Yexus no es nws yuav tso los mus thawj thiab rau yav tom ntej es thaum niag Yexus no los ces yog nws tus tub es nws tso coj los mus theej nej lub txhoj es kom nej thiaj tau txoj sia mus nyob ntev dhawv ib txhiab ib txhis. No, nothing, tsis muaj ib qho hais li ntawd nyob rau tod. Qhov nws hais nyob rau tod mas nws hais ntau ntau li kuv hais rau nej ntawd lawm hais tias, nws yeej hais tias kuv yog nej tus tswv, kuv yog nej tus dab Vajtswv Yahweh, nej yuav tsum ua raws li kuv cov lus no mus ib txhiab ib txhis, yog nej tseem muaj txoj sia nyob rau lub ntiaj teb no ces nej yuav tsum ua raws nraim li ntawd nkaus xwb. Cov no mas nws hais ntau ntau nyob rau tod no na. Mas qhov no peb thiaj paub hais tias cov niag tshawj no dag na, vim hais tias tsoom tshawj no los muab ntxeev kiag tsis raws li cov lus Bible nyob rau hauv phau Bible qub tod lawm. Lawv muab coj los mus txhab ntxiv kiag rau ib lub tswv yim tshiab coj los dag neeg nkaus lawm xwb no na. Li no kuv thiaj hais rau nej tias tsuas yog cov tswv yim dag coj los haub los ntxias nej kom nej mus nkag rau tshawj xwb. Tshawj yeej muab tsis tau ib qho tim khawv tim ntsej tim muag tuav tau ntawm tes noj tau ntawm ncauj coj los mus qhia kiag rau nej tias yog li no na no na. Tsuas yog lus hais, tsuas yog tswv yim nkaus nkaus xwb, ces cov tswv yim ntawd lawv muab ntxeev qab teg ua qaum tes li ntawd coj los haub coj los ntxias sawv daws xwb. Yog Vajtswv yog kev hlub no ua cas tsoom tshawj tseem muaj cov doctrine los mus qhuab qhia ntxias dag sawv daws tias, u, yog tus twg tsis ntseeg niag dab Vajtswv Yexus no ces nws yuav muab nej coj mus pov rau lub niag ntuj tawg uas nplaim nto ntuj plaws ntawm lub niag pas dej kub pas dej npau mus ib txhiab ib txhis tsis paub tag tsis paub tsum li no mas. Qhov no puas yog kev hlub mas? Cov no nws yog ib co kev qhuab yuam na, nws tsis yog kev hlub na. Nws tsis yog ib co unconditional love uas yog kev hlub uas koj hlub luag raws koj lub siab dawb paug es luag yuav nyiam hlub koj thiab tsis hlub koj los puas chawj, nws tsis yog txoj kev hlub zoo li ntawd. Nws yog ib txoj kev khoo nruj khoo tsiv hais tias koj yuav tsum ntseeg kuv nkaus xwb, yog koj tsis ntseeg kuv ces kuv muab koj coj mus hlawv rau tom ntuj tawg no na. Cov no tsis yog qhov kev hlub ib qho li sav. Nws yog ib lub tswv yim los cob qhia rau nej hais tias kuv ua li no rau koj lawm nawb mas koj yuav tsum ua li no rau kuv, yog koj tsis ua li no rau kuv ces kuv yuav muab koj ua li no no na. Cov tswv yim no tsis yog kev hlub tab sis yog kev qhuab yuam, kev tsub nuj tsub nqi, kev caij tsuj lwm tus tib neeg nkaus nkaus xwb. Nws tsis yog ib co tswv yim kom muaj kev ywj pheej rau sawv daws na. Mas yog nej ntshaw nyob qab tswj fwm ntawm tus dab Vajtswv Yahweh no heev npaum li no ua cas nej mus complain hais tias, o, cov teb chaws communist, koom sam li Nplog teb, Nyab Laj teb, Kaus Lim qaum teb mas lawv niam coj tsiv coj nruj no na. Yog peb yuav muab cov teb chaws no txoj kev coj los mus piv rau niag dab Vajtswv Yahweh no txoj kev coj ces twb piv tsis tau nws txoj kev coj tsiv coj nruj no ib qho los muab los rau lawm. Nyob rau page 38 nws tseem hais ntxiv hais tias cov Hmoob uas mus ntseeg niag dab Vajtswv Yexus no lawm mas lawv ntseeg hais tias Yawm Saub yog tus tsim ntuj tsim teb, yog niag Vajtswv nyob rau hauv phau Bible no lawm yom. Nws hais ntxiv nyob rau page 50 hais tias tsis zoo li cov Hmoob tseem coj kev cai dab qhuas no uas tsis paub tseeb hais tias Yawm Saub yog leej twg. Cov Hmoob Yexus no ntseeg hais tias Yawm Saub yog tus muaj peev xwm tshaj plaws, paub txhua tsav txhua yam, thiab yog tus tsim ntuj tsim teb uas yog tus God nyob rau phau Bible ntawd ntag no thiab. Cov lus no los ua li kuv twb muab tham tas rau nej ntawd lawm, lam yog ib co lus uas cov niag Saub, cov niag mus ntseeg rau Vajtswv Yexus no, lawv los mus aws, los mus txhawb nqa rau lawv kom lawv tau plhus tau ntsej tau muag tias, o, lawv txoj kev ntseeg no mas niam yog txoj kev ntseeg uas haib, niam yog txoj kev ntseeg uas tseeb mas niam yog txoj kev ntseeg zoo no xwb na. Lawv niag God ntawd yog lawv hais txog niag dab Yahweh. Niag dab Yahweh no Hmoob tsis paub txog, nws tsis yog Hmoob tus Yawm Saub uas Hmoob paub txog ntawm Hmoob. Niag dab Yahweh no nws tuj cwj pwm tsis yog Yawm Saub ib qho los muab luaj rau li. Niag dab Yahweh no yog niag dab tuag tshaib tuag nqhis nyob tom tiaj suab puam uas niag yawg Mauxes ntawd mus coj los xwb na. Nws tsis yog Yawm Saub, nws tsis yog Tswv Ntuj, nws tseem tsa tes rau saum ntuj tib si na niag dab no na. Nws tseem yog ib niag dab huab noj huab haus uas txheej thaum ub mas yuav kom lawv yuav tsum tua ob tug tsiaj loj tseem tseem ceeb rau nws tauj ib hnub. Dua li ntawd los mas tseem muaj tej nyuag tsiaj ib puas tsav yam ntxuav kev phem kev qias, ntxuav kev tsis dawb huv, ntxuav kev txog kev txhaum npaum ub npaum no, nrog rau tej dej tej cawv tej roj ntoo tshuaj ib puas tsav yam coj mus hlawv coj mus fij rau niag dab no qees na. Es nej pom Hmoob ua li no rau Yawm Saub los? Ua cas peb tsis tau pom thiab tsis tau hnov txog ib txoj dab neeg ntawm Hmoob tias Yawm Saub kom Hmoob mus ua li ntawd rau Yawm Saub no mas? Qhov no kuv thiaj tias cov Saub no lawv tsis yog ib cov neeg honest na, lawv tsis yog ib cov neeg ncaj ncees yuav los qhia qhov ncaj ncees rau nej na. Lawv tseem los dag nej qees loj npaum li no no na. Tsis tas li ntawd kom nej to taub hais tias tsoom tshawj cov doctrine lawv hais tias God is omnipotent, omniscient, omnipresent. Cov tswv yim no yog tsim pug tom qab los no na. Nws tsis muaj nyob rau hauv cov neeg Ixayees lawv txoj kev ntseeg Judaism ntawd no na. Cov tswv yim no cov tswv yim hais tias Vajtswv mas niam muaj power, muaj txuj ci loj kawg nkaus li, yeej tsis muaj ib qho dab tsi txwv tau hlo li. Vajtswv mas niam yeej paub txhua tsav txhua yam hauv lub qab ntuj khoob lug no li, thiab Vajtswv mas niam nyob tau txhua txhia qhov chaw rau lub qab ntuj khoob lug no li no na. Cov no yog ib co tswv yim uas tsoom tshawj mas los tsim pug tom qab no thaum lawv tsim txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no. Tsis muaj ib qho nyob hauv cov neeg Ixayees txoj kev ntseeg hlo li hais li ntawd. Mas peb lub tswv yim no yog cov tswv yim uas cov tshawj los mus rau cov philosopher lawv mam li tsim tsa ua ntu zus raws keeb kwm los mus. Mas ob tug neeg tseem tseem ceeb ntawm cov tib neeg uas los mus tsim tsa peb lub tswv yim no ces tus ib yog yawg Augustine of Hippo, tus thib ob yog yawg Thomas Aquinas. Ob yawg no yog ob yawg church father tiag. Tab sis peb lub niam tswv yim no nws twb yog cov tswv yim ntawm cov neeg Greek cov philosopher zoo li yawg Plato thiab yawg Aristotle nkawd tau los piav muaj cov tswv yim li no ces pug tom qab no cov church father mam los muab siv rau txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no xwb. Ces tej tswv yim no los yog tswv yim los mus dag ntxias neeg nkaus nkaus xwb. Niag dab Vajtswv no yeej ua tsis tau ib qho li ntawd hlo li na. Yog tias tus dab Vajtswv Yahweh no nws muaj unlimited power, nws muaj hwj chim ib puas tsav yam li ntag no mas, yog vim li cas lub qab ntuj khoob lug no ho nws yog yuav muaj kev phem ntau yam ua luaj li mas? Lub qab ntuj khoob lug no nws tsis yog ib qho chaw very peaceful, ib qho chaw uas muaj kev thaj yeeb zoo zoo rau sawv daws nyob lawm. Nej twb pom muaj huab cua phem, muaj snow los, muaj toj pob, muaj dej nyab, muaj lawg los ntaus nej tej tsev khaub hlab tag, Vajtswv lub hwj chim nyob qhov twg lawm? Es tej teeb meem niaj hnub los raug rau noob neej sawv daws nyob rau lub ntiaj teb no es twb tsis muaj ib niag dab Vajtswv Yexus nyob qhov twg los cheem tau hlo li. Tab sis nej ho mus qhuas qab qhuas tsau tias, o, nws mas niam muaj hwj chim heev li. Cov no puas yog ib co lus dag los ntxuav sawv daws cov paj hlwb? Yog nws paub txhua yam ib puas tsav yam hauv lub qab ntuj khoob lug no, kuv twv kiag rau nej tias nej yeej meem thov nws kom nws qhia nej seb kuv tus social security number yog dab tsi, seb kuv tus driver license number yog dab tsi, seb hu ua nqaij no kuv nyiam noj hom nqaij twg tshaj plaws, hu ua zaub no kuv nyiam noj hom zaub twg tshaj plaws, hu ua txiv hmab txiv ntoo no kuv nyiam noj hom twg tshaj plaws. Yeej meem thov na. Kuv twv kiag rau nej hais tias nej txawm yuav thov nej tus dab Vajtswv no txog nej hnub tuag los nws yeej tsis muaj peev xwm yuav qhia cov ntawd rau nej hlo li no na. Yog hais tias nej tus dab Vajtswv no nyob tau txhua txhia qhov chaw tib lub sij hawm no ua cas nws ho pawv lawm na, cas nws tsis tawm plaws los na, es nws tseem mus play qhov niag game hide and seek, nws tseem mus play qhov niag game uas khiav pov tsiv nraim li me nyuam yaus ua si ntawd na. Nws kuj tawm plaws los nrog peb hais no, cas nws ntshai dab tsi? Ces yog nej muab tej no coj los mus xav ces cov tswv yim hais tias nws mas niam paub txhua yam nyob txhua txhia qhov chaw ua tau txhua yam no ces yog ib co tswv yim ntawm tshoom tshawj, tshawj tsim coj los ntxias dag nej, haub nej kom nej mus nkag rau tshawj lub qab tshob, nej puas to taub li ntawd? Nws tseem hais ntxiv nyob rau phej 50 no hais tias, qhov teeb meem mas tsis yog cov Hmoob tseem coj kab lig kev cai no tsis paub hais tias muaj Yawm Saub, tab sis yog lawv tsis xav los mus lees txais hais tias Yawm Saub yog tus uas siab tshaj plaws. Yeej vim tias yog lawv lees txais li ntawd ces lawv yuav tau los mus pe hawm Yawm Saub tias Yawm Saub yog tus siab tshaj plaws li no na yom. Tej lus no yog leej twg qhia rau yawg Swm Looj Khab na? Cov lus no ntshe yog Swm Looj Khab mommy daddy qhia rau nws li ntawd pob. Hmoob tej dab neeg yeej qhia rau Hmoob tias Yawm Saub yog tus tsim ntuj tsim teb no lauj. Es qhov no tsis yog tus siab tshaj plaws thiab no es qhov twg thiaj yog lauj? Tab sis qhov Hmoob tsis los mus pe hawm Yawm Saub ntawd mas Yawm Saub tsis tau los xaj kom Hmoob ua li ntawd rau Yawm Saub. Yawm Saub tsis yog ib tug ntshaw ntshaw kom lwm tus los pe hawm nws li lawv tus dab Yahweh no no na. Mas lawv tus dab Yahweh no mas nws yeej yog ib tug los mus xaj kiag kom cov neeg Yixalayees no yuav tsum los mus pe hawm nws, tua tsiaj tua txhu coj los mus fij rau nws, vim nws yuav noj yuav haus, nws tshaib tshaib nws nqhis nqhis. Ho Hmoob tus Yawm Saub no luag tsis toob kas kom koj mus ua li ntawd rau luag na. Yawm Saub thiaj yog ib tug muaj unconditional love, muaj txoj kev hlub dawb paug hais tias koj mus kom nws qhia dab tsi rau koj ces nws qhia qhov ntawd rau koj xwb, nws tsis kom koj them ib npib ib xus rov qab rau nws, nws tsis kom koj pe hawm nws, nws tsis kom koj muab nws teev nws tiam li niam dab Yahweh no no na. Es tej no yawg Swm Looj no tsis paub hlo li los? Nyob rau page 43, Swm Looj Khab ho los mus hais tias tag nrho tib neeg no yeej paub tias niam dab Yahweh, niag God no mas yeej muaj tshwm sim thiab nws yog tus muaj peev xwm tshaj plaws thiab paub txhua tsav txhua yam li no na yog. Yog li ntawd no ua cas Hmoob tej poj koob yawm txwv tsis paub txog niam dab Yahweh no mas? Yog li ntawd no cas twb txog 1950 lawm cov neeg tawv dawb mam coj niam dab Yahweh no pug tim Europe tuaj rau Hmoob mas? Yog li ua cas noob neej noob tsav nyob rau ntiaj teb no ntev npaum no es ho tsis paub txog niam dab Yahweh no es twb yog puag tom qab no muaj niag yawg Yexus los tshwm sim es cov niag neeg tawv dawb no mam li los mus paub niam dab Yahweh no xwb thiab mas? Yog li ntawd no cov neeg Canaanite, cov Amalekite, ntau ntau pab pawg neeg nyob rau daim av Palestine no ua cas ho tsis paub niam dab Yahweh no, lawv ho muaj lawv ib co tim tswv no thiab mas? Tej tib neeg nyob lub ntiaj teb no, cov nyob sab Africa, cov nyob sab Asia thiab ntau ntau qhov chaw tsis paub txog niam dab Yahweh no, twb yog puag tom qab no tsaus loos muab niam dab no coj los mus pe hawm hais tias yog lawv tus dab no ces mam li ncau zuj zus tuaj rau sawv daws ne. Es yawg Swm Looj Khab no tseem los mus dag hais tias txhua leej txhua tus mas yeej paub niam dab Yahweh no tshwm sim no na yog. Ua yog li ntawd mas Hmoob twb tsis nyob nrog cov niag tawv dawb no puag txheej thaum ub, Hmoob kuj paub los lawm, ua cas tsam no Hmoob mam ho los paub txog xwb mas? Cov no yog ib co lus dag ntawm cov saub dag no li kuv hais nkaus nkaus ntawd xwb. Qhov tseeb uas peb paub ces ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no ces ib haiv neeg nyias muaj nyias ib tug dab, ib haiv neeg nyias muaj nyias ib txoj kev ntseeg, ces nyias tus dab thiab nyias txoj kev ntseeg ntawd ces mus raws li haiv neeg ntawd. Yeej vim li no Hmoob tsis yog cov neeg Yixalayees ces Hmoob tus Yawm Saub thiaj tsis yog lawv tus dab Yahweh no. Hmoob tus Ntxwg Nyoog thiaj tsis yog lawv tus dab Xatas no. Tej no zoo li Swm Looj Khab yeej tsis tau los mus paub txog hlo li no na. Swm Looj Khab tseem hais ntxiv nyob rau page 48 hais tias, txawm yog cov Hmoob tseem coj kab lig kev cai no tsis lees txais paub thiab los pe hawm Yawm Saub ua tus loj tshaj siab tshaj plaws los lawv yeej hu nws kom nws los pab cawm lawv thaum lawv raug tej teeb meem loj. Ces yog li no Swm Looj Khab tau los mus xaim yawg Saub Txawj Teev qhov lus hais tias, raws li yawg Timothy T Vaj hais mas nyob rau lub sij hawm ntawd, qhov no yog nws hais txog thaum lub sij hawm Hmoob raug teeb meem loj ntawd no na yom, lawv yuav cog lus rau Vajtswv uas yog Yawm Saub ntawd. Ces nyob rau lawv cov kev cog lus mas lawv yeej cog lus tias lawv yuav tua nyuj los yog tias tua twm ntawd rau Yawm Saub los yog rau God, yog hais tias Yawm Saub no los pab lawv no lawm yom. Mas nej sim ntsia saib me, yawg Saub Txawj Teev no tos nws los mus hais tias Hmoob mas niam loj xov pe tej nyuag dab qhov cub dab qhov txos, Hmoob hu plig mas niam mus hu niam plig dab tom hav zoov los rau hauv vaj hauv tsev xwb no, nws los mus hais cov lus zoo li no na. Kuv tsis tau hnov hais tias Hmoob ua cog lus rau Yawm Saub hais tias yog Yawm Saub los pab Hmoob no ces Hmoob yuav tua nyuj tua twm mus rau Yawm Saub li yawg Txawj Teev no hais lawm. Es ua cas yawg Saub Txawj Teev thiab yawg Saub Swm Looj Khab ob yawg txiv tub Saub no yuav mus dag tag npaum no na? Thaum twg Hmoob muaj kev nyuaj siab es Hmoob tau thov ntuj no Hmoob tsis tau cog lus rau ntuj tias, Ua koj los pab kuv na es kuv yuav tua nyuj tua twm rau koj na no sav. Yog Hmoob fiv yeem es Hmoob fiv txog xeeb teb xeeb chaw dab tim tswv teb chaws no mas Hmoob ua li ntawd tiag. Ho yog kom thov ntuj no kuv ho tsis tau hnov Hmoob thov ntuj es Hmoob yuav cog lus tias kom ntuj pab tso Hmoob yuav tua nyuj tua twm rau no mas. Mas yog li ntawd zoo nkaus li ob yawg Saub no nkawd tsis paub tias xeeb teb xeeb chaw yog dab tsi, tim tswv teb chaws yog dab tsi, thiab tswv ntuj Yawm Saub no yog dab tsi no na. Mas raws li Hmoob txoj kev ntseeg mas cov xeeb teb xeeb chaw no mas nws yog cov dab uas tuav ciam dej ciam av, tuav lub teb lub chaw, lub zej lub zos ntawd. Cov no lawv thiaj yuav yuav tsiaj yuav txhu li niag dab Yas Wes os. Niag dab Yas Wes ces ib tug dab tim tswv haiv ntawm cov neeg Yixayees no, lawv thiaj yuav yuav tsiaj yuav txhu li cov dab xeeb teb xeeb chaw no no na. Ho tswv ntuj thiab Yawm Saub no mas luag tsis yog dab ces luag tsis yuav tej tsiaj txhu ntawd mus fij rau luag no. Ob yawg Saub no puas to taub li ntawd na? Nyob rau page 42 mas niag Saub Swm Looj Khab no kuj tau los mus sau hais tias lub ntiaj teb peb qhov muag tsis pom uas yog Hmoob muab hu tias yeeb ceeb no mas nws yog lub ntiaj teb ntawm cov dab noj nyoog haus txias, nws yog lub ntiaj teb ntawm cov ntsuj plig tuag, nws yog lub ntiaj teb ntawm tej niam tej txiv tej poj koob yawm txwv uas tau tuag lawm, nws yog lub ntiaj teb ntawm cov dab noj nyoog haus txias nyob thiab tus dab Xatas nyob. Ces tus dab Xatas no nws yog tus los mus tswj kav lub ntiaj teb no no na yom. Ces lub ntiaj teb no mas nws yog lub unseen demons world no uas Hmoob muab hu tias yog dab teb, thiab Hmoob muab hais tias yog nws yog ntuj qhua teb nkig thiab ntuj txiag teb tsaus no na yom. Ua cas yawg Swm Looj no yuav mus paub dhau lawm, nws paub dhau qhov paub lawm ces nws cia li muab coj los mus sib xyaw pem dhawv li no li lawm no mas. Ua cas yawg Swm Looj Khab no yuav paub tias cov niag dab tuag tshaib tuag nqhis, cov niag dab noj nyoog haus txias, cov niag demon ntawd thiab niag dab Xatas no yuav mus nyob sib xyaw pem dhawv nrog Hmoob cov niag poj koob yawm txwv tuag uas mus tej ntsuj tej plig mus ua dab ntawd lawm thiab no las yog? Raws li kuv to taub mas tej niam tej txiv uas tau ncaim peb mus lawm, lawv tsis mus nyob rau lub niag ntiaj teb zoo li ntawd nrog niag Xatas thiab cov niag dab noj nyoog haus txias li ntawd sav. Thaum Hmoob hais txog yeeb ceeb los yog tias dab teb no Hmoob tsis paub tias muaj niag dab Xatas thiab muaj cov niag demon ntawd nyob sib xyaw pem dhawv nyob hauv no lauj. Ua li qhov twg Hmoob txoj kev ntseeg nyob rau nqe twg tshooj twg ho qhia rau Swm Looj Khab hais tias, o, cov dab demon thiab Xatas ntawd mas nrog Hmoob cov poj koob yawm txwv uas tuag ntawd lawm nyob sib xyaw pem dhawv no na? Tsis tas li ntawd nyob rau lawv cov ntseeg dab Yas Wes no phau Bible nqe twg tshooj twg qhia rau yawg Swm Looj Khab hais tias, o, nws muaj Hmoob cov poj koob yawm txwv uas tuag mus ua dab ntawd nyob sib xyaw pem dhawv nrog Xatas thiab demon no na? Ho thaum Hmoob hais txog ntuj qhua teb nkig thiab ntuj txiag teb tsaus no mas Hmoob tsuas yog hais txog ib tos ntawm txoj kev uas yog Hmoob qhuab ke, Hmoob xa Hmoob cov ntsuj plig ntawm cov tuag ntawd mus cuag poj cuag yawm xwb. Hmoob tsis tau muab cov ntsuj plig no xa mus nyob rau lub ntuj no lawm, Hmoob muab xa coj mus cuag poj cuag yawm los yog tias coj mus thawj thiab lawm lauj. Ua cas yawg Swm Looj Khab no yuav los mus dag hais tias, o, ntuj qhua teb nkig ntuj txiag teb tsaus mas nws yog lub ntuj ntawm cov niag dab noj nyoog haus txias, niag dab Xatas thiab cov dab uas yog tej niam tej txiv tuag uas mus ua dab ntawd lawm nyob sib xyaw pem dhawv rau hauv no mas. Tsis tas li ntawd yawg Swm Looj Khab no lam kawm tiav PhD rau txoj kev ntseeg no xwb, nws tsis tau nyeem dua phau Bible los ua cas no na. Phau Bible tsis tau los mus hais tias Xatas thiab cov demon no nws nyob rau ib lub niag ntuj uas qhov muag tsis pom uas hu ua ntuj txiag teb tsaus ntuj nqha teb nqhuab ntawd no lauj. Cov no ces yog Swm Looj Khab xev ntawm nws lub qhov ncauj los dag sawv daws xwb na. Nyob rau phau Revelation chapter 12 nqe 7 txog 9 ces nws hais tias, tau muaj ib kob tsov rog loj nyob rau saum qaum ntuj ntawm yawg Michael thiab nws cov angel nrog rau ib niag zaj loj loj uas yog niag Xatas ntawd thiab nws cov angel. Ces yog li no niag zaj ntawd thiab nws cov angel kuj tau swb ces thiaj raug muab pov los rau ntiaj teb no no lauj. Yog li no niag dab Xatas thiab nws cov angel no ib xuaj peb thiaj tau raug muab pov los rau lub ntiaj teb no, ces niag dab Xatas thiaj los kav lub ntiaj teb peb nyob no no lauj, lub ntuj uas peb nyob tam sim no no lauj. Nws tsis yog los kav lub ntuj uas yog ntuj qhua teb nkig ntuj txiag teb tsaus peb qhov muag tsis pom li yawg Swm Looj Khab hais ntawd na. Tsis tas li ntawd nyob rau hauv phau 2 Corinthians chapter 4 nqe 4 nws hais tias, Satan, who is the god of this world, has blinded the minds of those who don't believe no ne. uas yog hais tias Xatas nws yog tus tim tswv dab nyob rau lub ntiaj teb no, lub ntiaj teb peb nyob no na. Yog li ntawd nws thiaj tau los mus ua rau cov neeg uas tsis ntseeg cov qhov muag dig no yog. Tsis tas li ntawd nyob rau phau John chapter 12 nqe 31, chapter 14 nqe 30, thiab chapter 16 nqe 11 nws tseem hais tias niag dab Xatas ntawd nws yog tus ruler, nws yog tus tswj kav rau lub ntiaj teb peb nyob no no na. Dua li ntawd lawm nws tseem hais nyob rau phau 1 John chapter 5 nqe 19 hais tias lub ntiaj teb peb nyob no nws nyob ntawm qab tswj fwm ntawm txoj kev dag ntawm niag dab Xatas no. Yog li ntawd niag dab Xatas no siv txoj kev dag thiab txoj kev huab ntxias los tig tib neeg tawm ntawm Vajtswv no na yog. Yog li ntawd according to the Bible, Satan nws tsis nyob rau lub ntiaj teb peb qhov muag tsis pom uas yog ntuj qhua teb nkig ntuj txiag teb tsaus li niag Saub Swm Looj Khab no hais lawm. Mas yog li no lawv phau Bible yeej hais meej meej hais tias niag dab Xatas nyob lub ntiaj teb los yog tias lub ntuj peb nyob niaj hnub niam no ntag no. Es yog li no lawv cov ntseeg dab Vajtswv Yahweh no thiaj niaj hnub los mus qw los mus hais tias txhua yam mas niam yog niag dab Xatas no ua, txhua yam mas niam yog dab Ntxwg Nyoog ua no ne. Es yog li ntawd qhov no ces Swm Looj Khab hais rov qab rov quav qees, nws rov qab hais los mus contradict nws tus kheej ntawm nws txoj kev ntseeg no no xwb. Mas yog li ntawd lawv cov saub no nej txhob xav tias lawv paub paub phau Bible no na. Lawv mus kawm tau PhD rau txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yahweh no, xyov lawv puas nyeem tas phau Bible no peb lwm na. Lawv tsuas yog ua cov cherry picking li kuv hais es lawv mus xaiv ib nqe nyuag nyob qhov ub ib nqe nyuag qhov no coj los mus txhawb lawv cov lus uas lawv coj los khos xas nas rau nej ntawd no xwb os. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ntawm lawv txoj kev kawm ces yog lawv mus kawm los khos xas nas haub ntxias neeg, qhov ntawd yog qhov lawv siv zog tshaj plaws rau na. Nws tsis yog hais txog txoj kev los mus nyeem phau Bible no. Ces yog li ntawd thaum peb muab yawg Swm Looj Khab cov lus no coj los xav ces peb twb paub kiag tias o, Swm Looj Khab dag, Swm Looj Khab hais tsis raws li Bible hais, hais tsis raws li Hmoob txoj kev ntseeg hais. Nws mus lob tod lob tod coj los mus sib xyaw pem dhawv ces nws tias qhov ntawd yog dab Xatas qhov chaw nyob, qhov ntawd yog cov demon qhov chaw nyob, qhov ntawd yog cov niam cov txiv tej ntsuj plig tuag lawm qhov chaw nyob. Cov no yog ib co lus nws xev ntawm nws lub qhov ncauj tuaj rau sawv daws nkaus xwb. Nyob rau phej 51 mas Swm Looj Khab kuj tau los mus sau txog lub tswv yim lawv hu tias fine tuning no. Tsis tas li ntawd xwb nws kuj tau los mus tias lawv mas niam nrhiav tau tim khawv nyob rau hauv lab science no coj los mus taw qhia tau tias muaj tus los mus tsim ntuj tsim teb ces tus ntawd yog dab Yahweh ntag no. Mas rau nej cov tsis tau hnov txog thiab tsis tau paub txog lub tswv yim lawv hu tias the fine tuning universe no na. Lub tswv yim no mas nws yog ib qho hypothesis uas nws yog ib lub tswv yim uas lawv tseem muab ntaus nqi hais tias lub qab ntuj khoob lug peb nyob no mas nws yuav tsum nyob rau ib qho chaw kom zoo tshaj plaws yog tshaj plaws kom nws perfect no na. Yeej vim li ntawd mas txhua tsav txhua yam nyob lub qab ntuj khoob lug no thiaj tshwm sim tau nrog rau lub ntiaj teb peb nyob no thiab txhua tsav txhua yam uas muaj txoj sia no tib si. Yog hais tias muab lub qab ntuj khoob lug no tshem ib qho me me los yog tias txav ib qho me me ces nws yuav tsis zoo li qhov uas peb pom peb paub no lawm ces nws yuav tsis muaj tau txoj sia nyob no na. Mas yog yam no yuav tsum yog muaj ib tug dab ntse ntse li lawv tus dab Vajtswv ntawd los mus design los mus tsim lub qab ntuj khoob lug no mas thiaj muaj tau li ntawd. Nws tsis yog hais tias nyob nyob nws txawm tshwm sim tau no na. Mas yog li ntawd yawg Saub Swm Looj Khab no los mus aws kiag hais tias lawv twb muaj cov tim khawv nyob rau hauv science los mus taw hais tias yes, nws yuav tsum muaj tus los tsim no na yom. Yog nej mloog yawg Vam Tsheej Vaj uas thaum ub tuaj mus sib cav nrog Lauj Teeb ntawd nyob rau phoj ob mas nws los mus qhuas qab qhuas tsau tias lawv mas niam twb muaj cov scientific evidences uas yog cov tim khawv nyob rau hauv science ntawd coj los mus prove hais tias muaj tus tsim ib yam li yawg Swm Looj Khab no hais no thiab no na. Tab sis Swm Looj Khab cov lus thiab Vam Tsheej Vaj cov lus tias muaj science los mus prove tau tias muaj tus tsim no ces yog ib co lus quav dev xwb. Yawg Swm Looj Khab no ho tsis muaj peev xwm los mus cite kom tau ib qho article uas sau los ntawm ib tug scientist los yog ib pab ib pawg scientist qhov twg coj los mus tias o no ne, lawv twb qhia no hais tias lub universe no mas niam yog ib qho fine tuning no ne. Nws hais tsis txog, nws taw tsis muaj hlo li no na. Mas yog hais tias twb muaj cov tub txawj tub ntse los muab tau tim khawv hais tias lub qab ntuj khoob lug no nws yog ib qho uas muaj ib tug niag dab ntse ntse li niag dab Vajtswv no tsim ces neeg twb tsis los mus sib cam txog niaj hnub niam no lawm na, game twb over lawm na. Mas tus scientist los yog tias pawg scientist los mus nrhiav tau cov tim khawv no ces twb yeej lub kib kub kuv hais rau nej tias yog tus vam txawj dev no muaj peev xwm los mus prove tau tias muaj dab Vajtswv no ces nws yuav tau lub kib kub ntawd lawm na. Lub kib kub ntawd tseem niaj hnub nyob tos txog hnub niam no tsis muaj leej twg tau na. Kom nej to taub tias nyob rau hauv tsoom tub txawj tub ntse no mas yog leej twg muaj peev xwm mus nrhiav kom tau ib qho evidence los yog tias ua ib yam dab tsi kom tau qhov lawv tias breakthrough no na, kom nws paub tshaj li qhov uas sawv daws tsis to taub lawm, kom nws muab tau qhov kev to taub ib qho tim khawv qhov twg los mus support tias yog no ces tus ntawd muaj peev xwm tau lub Nobel Prize. Nej puas nkag siab li ntawd na? Mas yawg Saub Sim Looj Khab phau ntawv no sau rau 2015 lawm, twb tau 10 lub xyoo no lawm, los yeej tsis tau muaj ib tug scientist nyob qhov twg yuav muaj peev xwm los mus prove tau tias lub universe no yog ib tug dab Vajtswv yog tus tsim hlo li no na. Yawg Sim Looj Khab no tseem los xev ntxiv nyob rau page 73 hais tias, the fastest growing scientists are those rejecting evolution theory that claims that life started out billions of years ago by itself no no yom. Uas yog txhais tias cov nav khoob khuab, cov nav vib thab nyas xaj uas los tshaj ntsuam lub qab ntuj khoob lug rau niaj hnub niam no uas ncau coob tshaj plaws ceev tshaj plaws mas yog cov los mus pab tib xej lub tswv yim los yog hais tias lub theory hu ua evolution theory no, uas yog lub niam tswv yim los mus aws hais tias txoj sia mas niam tau 3,000 lab xyoo tas los no lawm no na yom. Tab sis qhov no los tib yam nkaus li ntawd, yawg Sim Looj Khab yeej tsis tau los mus taw tau ib tug nav khoob khuab, ib tug scientist tseem ceeb qhov twg tias yes, yog tus no, yog pawg no hlo li na. Ces yog li no yawg Sim Looj Khab los mus cite ib tug thaub Meskas lub npe hu tias Patrick Glenn no, uas nws yog ib tug former atheist na. Kuv tsis paub tias muaj pes tsawg tus hu ua Patrick Glenn no na, tab sis raws li kuv muab search nyob rau hauv online no mas yawg Patrick Glenn no mas nws yog ib tug uas nws muaj expertise txog kev lag luam los yog tias business strategy, technology, design and literature no na. Dua li ntawd lawm nws tseem yog ib tug neeg sau ntaub sau ntawv los mus sau txog dab politics, culture, thiab religion los yog tias kev ntseeg no. Mas yog li no nws kuj tau sau ntau yam txog ntawm cov topics no uas tau tawm nyob rau cov network news los mus rau cov public affairs show ntawd no na. Qhov no txhais tau li cas? Txhais tau tias Sim Looj Khab mus cite ib yawg Meskas uas nws twb tsis yog ib tug nav khoob khuab, nws twb tsis yog ib tug scientist na. Nws tsuas yog ib tug former atheist, nws yog ib tug uas yav ua ntej ntawd mas nws tsis ntseeg dab Vajtswv Yahweh, tab sis mas nws tau los mus convert, nws tau los mus hloov los mus ua tus ntseeg dab Vajtswv Yahweh. Ces nws los mus sau txog cov kev ntseeg no ces lawv cov qaug qaug rau txoj kev ntseeg li Sim Looj Khab no ces lawv qaug nws quav. Tab sis qhov tseeb yog nws los sau ntawv yuav lawv cov nyiaj xwb no na. Dua li ntawd lawm nyob rau page 75 no yawg Sim Looj Khab kuj tau los mus cite ib yawm Meskas lub last name hu ua Strobel no, thiab tau hais tias nws mas niam hais tias cov nav khoob khuab, cov nav vib thab nyas xaj uas ntse tshaj plaws hais txog saum lub qab ntuj khoob lug no mas tau los mus pom zoo hais tias lub qab ntuj khoob lug no yog tsim los ntawm niag dab Yahweh no no las yog. Tab sis nyob rau ntawm qhov lus no mas yawg Sim Looj Khab tsis tau los mus hais seb tus Meskas no lub first name los yog tias lub npe hu li cas. Tsis tas li ntawd xwb, kuv mus check nws phau ntawv no tom qab ntawm cov source uas yog nws muab cite, uas tias nws muab tso seb nws muab cov source ntawm qhov twg los no kuj tsis pom tus Meskas ntawd lub npe nyob rau ntawm nws phau ntawv no thiab. Tab sis thaum kuv mus ntaus lub npe Strobel raws li Sim Looj Khab muab sau rau nws phau ntawv no mas tawm ib tug Meskas lub npe hu ua tias Lee Strobel no los. Mas tus Meskas no nws yog ib tug ntseeg dab Vajtswv Yexus thiab nws yog ib tug neeg sau ntaub sau ntawv uas lawv hu tias journalist no xwb. Nws tau yog ib tug atheist journalist uas yog ib tug neeg sau ntaub sau ntawv uas tsis ntseeg dab Vajtswv Yexus, tab sis tom qab no nws kuj dhau los mus ua ib tug neeg ntseeg dab Vajtswv Yexus los yog tias tiv thaiv tsoom tshawj lawv hu tias Christian apologist no xwb. Nws kuj tau los sau ntau tshaj li 40 phau ntawv txog txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no, nrog rau ib phau nws lub npe hu tias The Case for Christ no uas tau muag tau ntau lab qhov copy ntawd. Ces tus no los nws tsis yog ib tug nav khoob khuab, nws tsis yog ib tug scientist, nws yog ib tug neeg sau ntaub sau ntawv, nws yog ib tug uas los mus sau cov ntaub ntawv no muag yuav nyiaj xwb thiab. Nws twb tsis yog ib tug neeg kawm tiav txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no ib tug biblical scholar na. Mas yog hais tias tus Lee Strobel no nws yog tus Strobel uas yawg Sim Looj Khab muab cite rau nws phau ntawv no no ces Sim Looj Khab tsuas ua li kuv hais ntawd, nws lam tau lam mus lob tej nyuag neeg dog dig tom tej los xwb, nws twb tsis yog muaj peev xwm los mus muab kiag kom tau ib tug nav khoob khuab, ib tug scientist tseem ceeb qhov twg coj los mus taw coj los mus hais tias, o, tus no hais tawm tias lub qab ntuj khoob lug no mas niam yog tsim los ntawm ib niag dab Vajtswv Yahweh no na. Mas kom nej to taub tias cov qaug rau txoj kev ntseeg no mas lawv ua li kuv hais ntawd na, lawv yuav mus lob ub lob no, lob pem lob nrad, lob tej nyuag yam uas nws twb tsis yog qhov tseeb coj los mus dag ntxias rau nej tias, ub, niam yog qhov tseeb ntag, niam yog tim khawv hais tias, ub, yog dab Vajtswv tsim lub qab ntuj khoob lug no ntag no na. tab sis lawv muab tsis tau Vajtswv cov blueprint, lawv muab tsis tau Vajtswv cov ntaub ntawv tsim lub qab ntuj khoob luj no los peb saib hais tias yog tsim li cas no na. Ho hais txog ntawm lawv qhov fine tuning universe no mas nws tsuas yog ib qho hypothesis xwb os, nws twb tsis tau yog ib lub theory thiab na. Mas yog peb yuav los mus cam against lub tswv yim no no ces peb muaj qhov multiverse theory. Mas muaj ib co top scientist lawv yeej tau los mus tawm lub niam tswv yim hu ua tias multiverse theory no, uas yog lawv ntseeg hais tias lub qab ntuj khoob lug no mas nws tsis yog ib lub xwb, tab sis nws muaj ntau ntau lub qab ntuj. Ces yog li no thiaj ua rau lub qab ntuj peb nyob no nws muaj qhov lawv hu tias expanding na, nws yim ncau ceev zuj zus ntxiv no na. Dhau li ntawd lawm lub qab ntuj khoob lug peb nyob no los yog tias lub universe no nws tsis yog ib lub fine tuning uas nws yog lub niam yuav zoo npaum li lawv hais ntawd muaj ib tug tswv tsim li ntawd. Yeej vim lub qab ntuj khoob lug no nws it's very very violent los yog tias nws very very hostile rau life. Qhov no txhais tau tias lub qab ntuj khoob lug peb nyob no mas nws tsis yog zoo zoo ib puas tsav yam rau txoj sia na, nws muaj kev puas ntsoog, nws muaj kev antalais ntau heev. Xws li peb twb pom nyob kiag lub ntiaj teb peb nyob no xwb, nws muaj huab cua sov huab cua phem, nws muaj toj pob, nws muaj dej nyab, nws muaj snow, nws muaj hurricane, nws muaj tsunami. Cov no tib co teeb meem tshwm sim tham mas xaj ua rau tib neeg tuag lawm coob tus tau ib lub xyoo ntawd. Mas yog lub qab ntuj khoob lug no yog ib tug tswv tsim no mas nws yuav tsis tsim ib lub niag ntiaj teb kom nws muaj cov teeb meem zoo li no los raug rau sawv daws na. Tsis tas li no peb muaj qhov lawv hu tias the God of the gap, uas yog qhov peb tsis paub ces peb muab pov kiag tias yog ib niag dab Yahweh, ib niag dab Vajtswv no ua no xwb. Dua li ntawd lawm yog hais tias muaj ib tug dab Vajtswv Yahweh no nws lub hlwb ntse ntse los mus tsim kiag lub qab ntuj khoob lug no es tsim kom zoo zoo es thiaj muaj tau txoj sia nyob rau lub ntiaj teb peb nyob no no ua cas leej twg ho yog tus los mus tsim nws no na? Mas yog nws muaj peev xwm thiab nws txawj ntse npaum ntawd los tsim ces yuav tsum muaj ib tug los tsim nws thiab, ces yuav tsum muaj ib tug tsim tus uas los tsim nws ntawd thiab, ces yuav tsum muaj ib tug tsim tus ntawd thiab, ces ib tug ntxiv ib tug, ib tug ntxiv ib tug mus ces tsis paub kawg tsis paub xaus los li. Qhov no thiaj ua rau lub tswv yim fine tuning universe los yog tias lub qab ntuj khoob lug no mas niam zoo perfect no tuag. Mas yog li no cov tib neeg uas mus qaug rau txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yahweh no mas lawv yuav muab ub muab no coj los mus khu xab nas, coj los mus haub, coj los mus ntxias sawv daws, tab sis lawv yeej muab tsis tau ib qho tim khawv tseem ceeb tim ntsej tim muag kiag coj los mus rau sawv daws saib, coj los mus qhia rau sawv daws tias yog qhov no kiag ne no. Never. Tsuas yog dag ib zaug dhau ib zaug, tsuas yog haub ntxias ib qho rau ib qho los txog ntua rau niaj hnub niam no los yeej tseem tsis tau muaj ib tug twg los muaj peev xwm muab kiag kom tau ib qho tseem ceeb los mus qhia rau lub ntiaj teb no. Yeej vim li no sawv daws thiaj tau muaj kev sib cav sib hais ntau npaum li no. Tab sis cov dag li lawv cov neeg uas mus qaug rau txoj kev dag no mas dag quj qees ntxiv, dag tas rov dag dua, dag yeej tsis paub txaus hlo li no na. Yog hais tias cov nav khoob khuab yeej tau los mus khoob khuab tau hais tias lub qab ntuj khoob lug no yeej yog muaj ib tug tswv tsim li lawv cov qaug rau niag dab Vajtswv Yahweh no hais no mas nws yuav tsum raug lees txais hauv scientific community lawm mas ok, lawv thiaj muaj plhus ntsuav los mus hais tias yog muaj ib tug dab txawj txawj ntse ntse hu ua dab Vajtswv Yahweh no los tsim no. Tab sis cov nav khoob khuab uas ntseeg niag dab Yahweh no na, thaum nws raug muab ua suav laus noog tw dais muab puav rau tim kaum tsev nug ub nug no tuaj lawm ces nws ua a a nws teb tsis tau ib qho dab tsi li lawm no xwb thiab ne. Txog thaum kawg ces nws tsuas los mus hais tias o nws ntseeg li ntawd no xwb thiab ne, nws niam muaj tim khawv qhov twg tuaj. Mas yog li ntawd cov zoo li tus Swm Looj Khab thiab tus Vam Tsheej Vaj no mas niam los qhuas qab qhuas tsau tias o, lawv txoj kev ntseeg ntawd mas niam raug pom zoo, niam raug muaj tim khawv hauv science los mus prove tau tias muaj ib niag dab Vajtswv Yahweh los tus tsim no, tab sis mas qhov tseeb nkawd muab tsis tau ib tug nav khoob khuab, ib tug scientist qhov twg tseem ceeb nyob qhov twg los mus taw qhia rau ib daim ntawv uas sau los ntawm cov nav khoob khuab ntawd tias yes, yog qhov ntawd hlo li no na. Tib co lus uas koj lam mus aws xwb tab sis koj muab tsis tau tim khawv no na. Zoo nkaus li lawv phauj Npaiv Npaum hauv no ntag, nws mus aws qhov ub qhov no hais tias o, Vajtswv mas niam ua tau li no, Vajtswv niam mas tsim li no, Yexus mas niam ua tau li no, Yexus mas niam mus tau kev saum nplaim dej, Yexus mas niam kho mob kho nkeeg zoo npaum ub npaum no, tab sis tsis muaj ib qho tim khawv luag txoj plaub hau coj los taw qhia rau sawv daws paub sawv daws pom no na. Tsis ntev tas los no muaj ib yawg kwv tij Hmoob mus qaug rau txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yahweh no, tseem tuaj nrog kuv cam, nws tseem hais tias o, Stephen Hawking mas niam ntseeg tias muaj dab Vajtswv Yahweh, nws tseem hais tias E equal MC square mas nyob rau Bible, tab sis thaum kuv muab nws nug meej meej tuaj mus ces nws teb tsis tau ib los li ces nws cia li yaj lawm no xwb na. Mas yog li ntawd ib tsoom kwv tij Hmoob, kuv thiaj hais rau nej tias nej yuav tsum siv nej cov paj hlwb, nej yuav tsum muaj kev xav, Nej yuav tsum muaj critical thinking skill. Nej yuav tsum xav tias, ub, yog muaj ib tug tswv tsim tau lub qab ntuj khoob lug peb nyob no mas tsis yog ib haiv neeg thiaj paub xwb, txhua leej txhua tus yeej paub. Yog tias muaj ib tug dab Vajtswv keej npaum ntawd, muaj kev txawj kev ntse npaum ntawd mas nws yeej tsis los mus tsim ib co niag ntaub ntawv uas hais sib cov nyom ntxhov quav niab zoo li ntawd. Nws yeej muaj peev xwm los tsim kiag tau ib co ntaub ntawv los yog tias tsim kiag tau rau peb lub siab no kom peb paub tias muaj nws. Nws yeej muaj peev xwm tawm los nrog peb tham no. Nws yeej muaj peev xwm los mus qhia rau peb tias nws tsim peb li cas, tsim lub qab ntuj khoob lug no li cas. Tsis tas cov niag saub dag no yuav los mus dag nej, yuav los mus ntxias haub sawv daws tias niam yog nws los tsim li ub li no. Cov no yog ib co lus haub, ib co lus ntxias, ib co lus khos xas nas rau nej kom nej mus qaug rau lawv txoj kev ntseeg no, es kom nej mus vwm ntsoj vwm ntsuav mus ua lawv qhab nab zoo li lawv no xwb na. Es yog li ntawd nej yuav tsum ceev ceev faj thaum twg lawv khos xas nas rau nej tias niam muaj Vajtswv npaum ub npaum no no ces kom lawv tus Vajtswv tib plhaw tawm los es los nrog nej tham es los teb nej cov lus tias seb nws tsim lub qab ntuj khoob no nws tsim li cas, nws tsim neeg no nws tsim li cas no, seb lawv muab puas tau qhov twg los mus no xwb mas. Yog li ntawd kuv muab daim video no tham coj los xaus li no xwb es kuv mam ntsib nej rau lwm daim video es nyob zoo nej txhua leej txhua tus, peb mam rov qab sib ntsib dua, ua tsaug ntau.